Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kamera sökeceğiz. Arkadaşlar bu kamera sahte kamera, hırsızları caydırma amaçlı olan bir kamera. Arkadaşlar bu sistem nasıl çalışıyor? Güneş paneliyle çalışan bir sistem. Gördüğünüz gibi güneş paneli var burada. İçinde de bir tane lityum pil var. Bu şekilde. Bakın. 600 miliamper. İçi de arkadaşlar şu şekilde. Bir devre var. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Bu devre sayesinde şarj ediyor ve geceleri kullanılıyor. Çok faydalı bir sistem arkadaşlar. Gerçekten birebir benziyor evinizde monte ettiğinizde. Sizler de eğer çok para vermek istemiyorsanız kameraya, bu sistemden takılabilirsiniz. Tabii ben çoktan taktırmıştım. Daha yeni taktım yani. Bunu 2 sene önce kullanmıştım. Gittim birinden yeni almıştım. 4 kamera. Evime kurdum. Bunu da böyle boşta kalmıştı. İçini merak eden arkadaşlar için böyle bak, ışığı gördüğünde kapanıyor. Şu an temassızlık oldu. Şu şekilde. Gündüz böyle